یو بێڤەنگی گورەتە هەر جای دنیا خەبەری چۆی چۆی را چنیا کڤون دîxweza ha qisas kina tim bûra û tarî û herca wisa ridvor payîzit terg ma servarina caver tîc germin vor serdinê bêtiyat êrişî û çekûn ser merdim bî û pir dêrd zerred xem û xeyalûn herca guret emir ma hin berd qîjalê omnûn zî mar benû ser gucalêk wirzên cayokî mate dimendên hor gurên ma ser wêrê heyviriskên yo bîyo astiriyên war azmîna nivindên seg ma guretî hey rejon xupawên kamir menda bira yo rej ma zî merên çi heyf û do û bajar ma bîveng ez kom hêtaonîna kiştîş û ceng mîyon piyerê rengonit reng sîya dayîkon marmen cengavêr pierdeyşon ez bîya êr ez zû bîya leng êr ez zî bîya leng